batho ka moka gore e tlang kopanong e kgolo ya Mkondo Wesizwe mo Mkondo Wesizwe o tla ba o keteka matswalo a yona a motswalo ka di 15 tša December kwa Durban Thobela. Ngani zakwethu sanibonani yilo lolo daba ke niyalwazi udaba Nxamalala usememezile umhla ka15 siyobagqilaza lapha eMoses Mabhida asiphumeni ngobuningi bethu iTheku kuyobahlaza kuthi cwe sibabonisa ukuthi yithe sawina lapha siyabonga ba gaetsulwa memiwa ka letsatsi la 15 la kgwedi ya Sedimonthole ko Moses Mabhida ko Thekwini ko Durban go tlabe go kitikiwa moletlo wa matsalo a mokgatlho wa Mkhonto Wesizwe ka letsatsi leo la di 15 tsa December re a leboga re solofela gore re tla le bona ko ka makatla a namane re a leboga MK10's1 we are inviting everybody, all South Africans, young and old, Limpopo, Mpumalanga, Free State, Northwest, Gauteng, all the provinces. Everyone, let's gather under the spear. MK is turning 1. It's a milestone in South African politics. Let's all come to Moses Mabhida on the 15th of December. Kwaza Mkhonto. Botani Mzonsundu siyanimema ngomhla ka15 kaDisemba sithi yonke indlu emnyama mayidibane ihlangane iye eMabhida iyovuyisana nathi as MK simema wonke uhlanga lomuntu omnyama nabebala masidibaneni ke comrade eMoses Mabhida ngoDisemba umhla ka15 sithi umkhonto mawugwaze phambili ngomnqamalala phambili inkokheli inye yomkhonto wesizwe uPresident Jacob Zuma unqamalala uthi wonke umuntu makahlangane indlu emnyama namakhosi into zakuthi ke siyanicela ke siyanibongoza nize ku ngoDisemba nge15 sizabe sibhiyoza umhla wokuzalwa we-MK wonyaka njengogqiba unyaka nje madoda sithi masihlanganeni ke into zakuthi masibe phezukwabo siyobajikijela sibabonise ukubana sasiwinile umkhonto ngowayo wonke umuntu lonke uhlanga ngwamaZulu ngwabantu abamnyama ngwamaXhosa ngwamandebele ngwamapeti msudu Tswana lonke uhlanga nje ayingowamaZulu kuphela lonke uhlanga sithi yonke indoda mayibe nomkhonto emzini wayo ikwazi uvikela usapho lwayo Camago. Hallo almal van Suid-Afrika. Ons nooi almal die 15de Desember na Moses Mabhida Stadion vir die eerste huweliksherdenking van die MK party in Durban om te kom stem. So ja, kom geniet dit daar saam met almal, enigiemand van die hele land. Geniet dit. Dankie.